nkhani yonja kuti akuti inu mwanena kuti zafetereza otsika mtengo wa 4,000 nkanthu simukunziwa tukumvetsani bwino kapena sana kumvetsani bwino andimvesa bwino akumvetsani bwino kwambiri ndi zafetereza otsika mtengo MCP sidalonjeze ndine kuti chonchi MCP sinalonjezepo fetereza wa 4,950 waja. MCP never promised that. Tumba la 50 kilogramu lija 4,000 nkanthu basi. Koma nakonjwa atu pano. Koma ngani nukamba ya serious. 2019 tabwerezani pamenepo ndifuna kuti tikumvetseni bwino mwaticha 2019 yes. Mu manifesto ya Bana Congress Party munalibe za fetereza ochipa. Alimi mudalitsika ni fetereza wa 4,495 kwacha pa bag ya 50 kilogram. Ndikufusa fuso limene chifukwa ine ndinayankhula ndi a president Chakwera asana kale president anachita comment pankani ya fetereza otsika. Correct. So mubwera lero kunena kuti sana la Chakwera. Others are doubting if fertilizer can be sold below 5,000 kwacha price. You tell the doubting Thomases. Yeah. No, sometimes we use that phrase. Speaking like a pastor. You tell everyone that doubts that they should no longer doubt. We know who imports fertilizers. We know where they get these fertilizers. We know how much they pay for these fertilizers. They are the ones who have actually assured us that this is a doable thing. Below 5,000 price. I just said so. Ndieno taloa mboma. Anafunzwa zatu kuti wodi nkhani imeneyi tipanga bwanjo dia izali ndale zimene zakopa anthu kumene kuja. Kukopa zinaja? Kukopa ndali ndale kukopa anthu. Oyankhula zimene zunda? Zinachema ina yayi komano anatwa Sono tango ganizani. Chifanda vapo kuti numadandaula kuti fetereza maningo dula. Ndiye kuti tumba la fetereza 50 kg nkuligulitsa kwa aliyense pa mtengo wa 4,000 nkanthu. Kodi pamene pasipali bwino? Kodi mukuniva ine kumtengo uko? Eya. Namumva wina akuti kumapemepo ati funso la 1 million jobs. Awatu ndaboza 100 million jobs. 1 million 1 million jobs. Ngani ya 1 million jobs. Mene sene UTM sene Malawi Congress Party sina kambe boza 1 million jobs. That's a fact. Mamaliza chaka cha mawashi tifuna titayambitsa ntchito zoposa 1 million. Statistics ikonesa kuti akabanza afika 2 million. Taitiyo eti sinchito emeneyo ndikupereka ma example oti mungamvese sanga eti tiumvana komedi. I also wish to this Englishman reiterate R-E-I-T-E-R-A-T reiterate. What do you pronounce it? Reiterate. Thank you, Honorable Kunku. Reiterate. I wish also to reiterate that